Siwmai, dwi'n gobeithio ydych chi'n yn iawn. Mae'n hi'n 17 munud wedi 9 o'r gloch yn y bore ar y dydd Llun y 9 o mis Awst. Y pwnc dwi'n eisiau i drafod ynglyn ato fe yw cylchredeg yn yr ystafell. Os mae gyda chi rhyw gegin neu ystafell ar yr llawr ddaear sydd gyda fe yr wynebedd caled, mae'n safle gwych i ymarfer corff drwy cylchredeg, sef i redeg ar y tu blaen ac i troi o gwmpas ac wedyn i dychwelyd ac i wneud hynny llawer o weithiau. Dwi'n yn galw hynny cylchredeg yn yr ystafell. Beth sy'n gwych am hynny yw mae'n fodd eithriadol o gyfleus i ymarfer corff. Enghraifft, os dwi'n yn gweithio yn y cartref, pan dwi'n eisiau i gael rhyw fath o egwyl, enghraifft i cael yr egwyl disgled, dwi'n yn unig yn gallu mynd i'r cegin i paratoi y disgleg ac yn y cyfamser trafod yn y ros ar gyfer yr tegellu berwi, dwi'n yn gallu rhedeg y cylchredeg yn yr cegin. Dwi'n yn unig yn eisiau 2 metr. Os dwi'n yn gallu rhedeg y cyfan cylch, sef 2 metr yn blaen ac wedyn i troi o gwmpas ac i redeg i dychwelyd 2 metr yn ôl, mae hynny yn ychwanegu i 4 metr. Wedyn, os dwi'n yn gallu gwneud hynny 250 waith, mae hynny yn ychwanegu i 1 kilometr. Dwi'n yn craidd nad yw ei anodd i redeg yr iangder o'r 2 metr o'r cegin 50 waith pan yn aros drwy'r 3 munud ar gyfer yr tegell i berwi. Mae'r hynny yn ychwanegu i 100 metr. Wedyn, os dwi'n yn gallu gwneud hynny 10 waith, mae hynny yn ychwanegu i 1 kilometr. Felly, dwi'n craidd nad yw ein rhy anodd i rhedeg 1 kilometr pob dydd yn y cegin trwy'r cylchredeg yn yr ystafell. Ond pan dwi'n yn rhedeg o gwmpas y cegin fel hynny, dwi ddim yn unig yn symud fy coes. Fi'n symud fy frychau hefyd o gwmp fel petawn ni'n yn y cylchawyrnofio. Felly, gyda fy'r ymarfer fy merchau ac hefyd fy ngoesau, fyddai ei fod yn fwy cywir i galw ei cylchawyrnofio yn hytrach na'r cylchredeg. A dyna fydd y gair yn ffafriadach i ddefnyddio ar y teitl. Fi'n yn unig i ychwanegu pan gwneud yr awyrnofio, pan dwi'n yn troi o gwmpas ar y ben o bob 2 metr i dychwelyd, dwi'n angen i droi yn y cyfeiriad yn gyferbyn i'r 1 metr olaf, achos os dwi'n yn cadw ar yr 1 cyfeiriad, enghraifft i droi at y de ac wedyn i troi at y de unwaith eto ac unwaith eto chwaith neu i chwith ac wedyn wedi 2 metr i dychwelyd gyda'r yn troi i'r chwith unwaith eto ac wedyn i dychwelyd i'r ochr arall i troi i'r chwith unwaith eto arall. Mae'r cylch yn dod yn chwyldroiedig ac felly bydd hynny yn achosi pen droiedigrwydd. Felly, i osgoi hynny, mae'n angen i arnelio neu gyfnewid y cyfeiriad o bob 1 dychweliad wedi'r 2 metr. Enghraifft, i troi o gwmpas i'r chwith ac wedyn ar y ochr arall i dychwelyd ar y de ac wedyn i dychwelyd ar chwith ac ati. Tal na fyddant yn achosi'n droedig. Ond os ydych chi'n rhywun sydd yn hoff iawn o redeg, fyddech chi efallai yn gytuno fyddai ei yn beth diflas iawn i credu bob 1 metr ydych chi'n yn teithio pan ydych chi'n yn redeg. Yn hytrach, os ydych chi'n yn hoff iawn o redeg yn yr awyr agored neu yn y bro, y peth sydd yn wych am hynny yw i fwynhau ac i edmygu y tirlun ac hefyd yr amgylchiad sydd oll o gwmpas. Yn debygol gyda'r cylchawyrnofio yn yr ystafell, dwi'n craidd mae'n ddiflas iawn i rhyfeddu bob 1-2 metr dwi'n yn teithio pan dwi'n yn ymarfer corff. Dwi'n meddwl dyna'r rheswm pam y teliais i y fodd hon o ymarfer corff am ysbaid o ryw fisoedd. Nawr, pan dwi'n yn gwneud hynny, dwi'n yn briodol ddim yn rhyfeddu meithder o gwbl. Yn hytrach, dwi'n cymryd y cyfle nid yn unig i ymarfer corff drwy ymarfer brechau ac hefyd coesau trwy'r awyrnofio, ond hefyd fyfyrio y bryd sydd dwi'n yn craidd yn neud yr holl peth yn fwy hwylus eto ac yn fwy amlacadwy hefyd. Nid yn unig eto,
Dwi'n gyrraedd yr holl cylchawyrnofio am efo corff yn eithriadol o defnyddiol ar gyfer fy ngwaith, achos pan dwi'n cymryd yr egwyl i baratoi ac fwynhau y disgled, ac hefyd i amefr corff wy'r cylchawyrnofio pan yn aros ar gyfer y tegell ferwi. Yn yr amser hon, dwi'n hefyd yn y cyfle i adlewyrchu am y gwaith, i adlewyrchu am y pethau sydd angen i'w wneud, ac hefyd i cynllunio am y camau nesaf yn y gwaith. Yn canlyniad o hynny, dwi ddim yn unig yn gallu amefr corff a chadw ffitrydd yn fodd rheolaidd sydd yn hwylydd ac hefyd yn amlaciadadwy, ond hefyd dwi'n gallu fod yn fwy cynhyrchiadadwy yn fy gwaith. Dwi'n gobeithio ydych chi'n wedi mwynhau y recordiad hwn. Cymerwch ofal a tan y tro nesaf, hwyl.